Dios pahmunakuyninpi napaykamuykichis tukuy kankunasman. Kunanga qallarisunchis kay programa de escuela sabática. Kay yachaqakuna p'anqapi yuyayninqa kashan tawa. Kay sábado iskay chunqa qanchisniyuq Julio killamanta. Titlontaq nishan. Hanaq pachamanta k'acharumi hina. Kunanqa mañakusunchis. Dios manta sumaqta hap'iqanapaq. Orakusunchis. Hanaq pachapi munasqa tatayku kunan mañarikamuyki qanman yanapanawaykupak kay tukuy yachaykunata umaykupi sunquykupi hap'ikunaykupaq. Bendeci tukuy wawasniykita pikunachus uyarimunku chayta ahinamanta astawan yachakunankupaq munakuyniykimanta. Tukuy yachaykunata umaykuman apamuwayku munasqaykiman hina. Chay tukuyta mañarikuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Nanta qawrisunchis kay introducción. Romanos p'anqapi hatuyupaynintaq kashan chunka uqniyuq huch'uyupaynintaq kashan kinsa chunka kinsayuq. Diospaq yachaymin yuyayniyuq kashanpis may hina t'ukunamin mana tukuy atina hinallataq imatachus nisqan ruwasqanpis noqanchespaq mana yachay atinamin. Diospaq yachayninqa may t'ukuna noqanchespaq kashan. Noqanchesqa mana hap'iqayta kikinmanta atinchaqchu. Astawanpis payqa kuyakuywan munakuywan yachachiwanchis tukuy imatapis yachananchikpaq salvakunanchespaq. Diospaq palabranqa qhawachiwanchis chiqanta k'achawan yachachiwanchis chantaqa hap'iqanchis sumaqta noqanchispaq munakuywan sonqonchispi. Payqa tarpun kuyakuywan noqanchispi sonqonchispi chaykunasta chay yachaykunasta noqanchis riqsinanchispaq maypichus kashan salvacionqa salvakunanchespaq. Kay plan salvacionqa kicharikun noqanchispaq sapa runapaq imaynatachus purinan tiyan imaynatachus chayanan tiyan arrepentikunapaq Diospi chantaqa creykunapaq Señor Jesucristopi maypichu noqanchis salvakuna tiyan. Kaypi parlashan chay chiqanpiqa pakasqa kashan Diospaq carácternin noqanchis ñawrina tiyan mask'ana tiyan oracionwan munakuywan creykuspa mask'ana tiyan chantaqa maypichus mishk'ihina tarisunchis imayna ukhuchus kashan munakuynin. Diospaq palabranqa noqanchispaq kashan kawsay. Chayraykutaq noqanchisqa mask'ana tiyan llamirina tiyan chay mishkitaqa. Paypi kashan salvacionqa. Chayraykutaq kay leccionqa sutikun hanaq pachamanta k'acharumi hina. Maypichus qan quyapi tarinki k'acharumista qorita hinallataq Diospaq palabranpiqa tarinayki tiyan. Chaypi nishawanchis kamachishawanchis imaynatachus noqanchis riqsisunchis salvacionta. Jesucristo nishawanchis hamuy nuqaman chay kashan kay leccionqa kunan kutipiqa. Amén. Ñawpa kaq tapukuytaq nishan imatataq taripan kay kamachiy chanta yachachiy creyente kawsaypi kay tapukuyta qusunchis hermana Ángela pay kashan Santa Cruz llaqtapi. Kay Bolivia suyo entero hermanos par saludamuykichis kay Santa Cruz llaqtamanta.
Kay paqarinpi watimanta leerisunchis Diospaq palabranta, kay leccionninchis escuela sabática imatataq logranku chay instrucción chay yachachiykunawan kay cristianoskunari imamantaq chayankun imatataq logrankuri imatataq conseguinkuri nin. Kay proverbiosman hinaqa proverbios 6:23man hinaqa nishan ahinata kay mandamientomanta yachaqakuytawanqa kasqa nin antorcha hina mandamiento. Chantapis kay Tata Diospaq palabran yachachiwanchis chaytaq k'anchay hina kasqa nin ñuqanchispaq yanninchispi porque manaraq Tata Diospika riqsisaspa manaraq kay Diospaq palabranpi kashaspa laqhallapi tarikusqanchis pero maypachachus ñuqanchis Tata Diospaq palabranta leyenchis, estudianchis, sapa p'unchay maypachachus chunka kamachiyninta riqsinchis entoncesqa k'anchaypi purikunchis hermano, k'anchayman rinchis porque verdaderamente mana yachaqchu kanchis imachus hucha kasqanta pero chay chunka kamachiyninpiqa yachachiwanchis imachus hucha kasqanta y ahinallatataq nishan kay notanpi pichus astawan yachaqay munan Tata Diosmanta astawan interés kan yachayta munan imanatachus runa mas k'an qurita astawan qurita mas k'an y allan hallp'ata o sino preocupakun trabajakunanpapis conseguinanpaq qullqita ima preocupakun tutamanta pacha trabajanchis ahinatachus ñuqanchipis mas k'asun Tata Diospaq palabranta paymanta mañarikuspa entonces kanchis nin ñuqanchis astawan yachayniyuq tukunqa nin pichus chay astawan preocupakunqa astawan yachayta munaspa astawan yachayniyuq tukunqa chantapis astawan mejor nin glorifican Señor Jesucristuta pichus cristianos sapa p'unchay leekun Diospaq palabranta pero mana leesunchis chayri solamente sabadllata leerqusunchis eleccionllata chayri mana entonces kay por ejemplo lecciontaqa sapa sábado leeshanchis sapa sábado estudiashanchis chaypis yachachiwanchis astawan k'anchayman apawanchis maychika dudasniyuq kanchis entonces pero astawan Tata Diospaq palabramanta interés kaqtin sunqunchispiqa astawan yachaqasunchis hermanos astawan yachayniyuq kasunchis chayta munan Tata Dios ñuqanchispaq manaña laqhapi kawsakunanchista sino k'anchaypi purinanchista chay nishan hermanos Diospaq palabranqa comparasqa kashan antorchawan chantapis chay k'anchaywan hermanos ñuqanchis entonces paymanta yachaqakuspaqa manaña laqhapichu kakunchis sino k'anchaypi. Pachi hermana Ángela allin kutichishqaykimanta kay tapukuyta napaykumunkichis tukuy pichus uyarimushanku Santa Cruz llaqtamanta. Ishkay kaq tapukuytaq nishan imaynatataq nikun Tata Diospaq kamachiynin kay tapukuyta qusunchis hermana Virginia pay kashan Cochabamba llaqtapi chaymanta kutichimunqa. Sumaq p'unchay kachun queridos ñañasniy imaynata tukukunin chay Dios tatanchis instruccionta quwanchis ñuqanchista imapi tukukun imapi finalizakun nin entonces Dios tatanchis palabranpi kaypi nin imaraykuchus kunan día sumaq yachayta ama ñuqanchis qunqananchischu tiyan Dios tatanchis leymanta ya hinata niwanchis Proverbios 4:2 y chaypiqa niwashanchis ñuqanchisqa imaynatachus yachaykunchis y yachachinchis ukkuna hermanosman hinaman hina ñuqanchis ama qunqananchischu tiyan Dios tatanchis leymanta ya y notitapi nin hermanos kay piedad y mastachus experienciata urqunchis kay religionpi
y chayqa ñuqanchiktaqa construwanchis, ñuqanchiktaqa construcción tiyan, entonces ñuqanchis vidanchispi y chantaqa tiyan fundamento educación manta, ñuqanchis tata mama imaynatachus ñuqanchis educanchis wawanchista y paykuna maymanpis rispa paykunaqa mana qunqankuchu y chay educacionta qunchis ñuqanchis mama hina papa hina y tata hina y mama hina. Ñuqanchisqa imaynatachus tatanchis mamanchis yachaykuanchis hinaman hina ñuqanchisqa chay ima fundamentostachus yachaykuchiwanchis kikinta ñuqanchis apaykachananchis tiyan aqhay tukuy may ladomanpis rispa hermanos. Entonces chaynin consejo para maestros, ñuqanchis hermanos kay proverbiopi nin no ve ñuqanchis porque os doy buena enseñanza, Dios tatanchis nin pay sumaq yachayta quwanchis ñuqanchisman, sumaq yachayta imaynatachus yachaykunchis hinaman hina kawsakunanchis tiyan, kawsananchis tiyan hermanoswan icharis. Entonces charayku chaypi definikun, chaypi yachanchis imaynatachus definikunqa imayman hina imaynatachus ñuqanchis hap'inchis Dios tatanchis palabranta hinaman hina tukukusunchis. Entonces tukusunchis icharis, charayku nin kay ñuqanchisqa Dios tatanchis palabranpiqa niwashanchis kunan yachaykunchis Dios tatanchis palabranta, no ve? Dios tatanchis palabranta yachaykunchis y chayman hina experienciata orqonanchis tiyan Dios tatanchiswan orqonanchis tiyan Jesucristuwan, orqonanchis tiyan experienciata hermanoswan, oracionwan, fewan, tukuy imawan Dios tatanchis palabrawan ñuqanchis orqonanchis tiyan experienciata y hinaman hina ñuqanchis kawsakunanchis tiyan hermanos. Entonces sumaq kachun kunan día maypipis kashanchis t'aqaspa chayman urmachichun Dios tatanchis bendicionta. Amén. Pachi hermana Virginia, allin kutichishqaykimanta kay tapukuyta. Napaykunkichis tukuy pichus uyarimushanku Cochabamba llaqtamanta. Kinsa kaq tapukuytaq nishan. Imawantaq kikinchakun chay hanaq pacha kamachiyqa kay tapukuyta qosunchis hermano Narciso. Pay parlarimunqa Caranavi llaqtamanta. Munasqa hermanosni tata Diospaq hatun munakuyninwan tukuy sonqomanta napaykamuykichik tukuy qankunaman. Kunan kutichisunchik kay yachaqakunap anqapi kinsa kaq tapukuyta. Y kutichisunchiktaq kay proverbios anqapi nisyawanchik hatun yupayninqa kashan pusaq y huch'uy yupayninkunataq kashan chunkamanta chunka ugniyuq kama. Tata Diospaq parlayninqa kay hinata niwanchik. Kunan hap'ikuy tukuy yachachisqasniyta. Imana qolqi hinallachu nitaq ashka yachachiykunallachu mana chayqa qore aswan aqllasqa ahina. Pero mana chayllachu tukuy yachaykunaqa. Astawan yachaykunata pay haywawanchik nillawanchiktaq tukuy rumis sumaq k'achitu rumis y chay tukuy imastapis nuqanchik munakunchik. Mana chayqa mana chay kusaswanchu rantikun chay hanaq pachamanta yachay hamun chaykunaqa. Nuqanchik kay pachapiqa yuyasunman kay qolqi kay qori castellano qallupiqa nikun oro chaykunawan rantisunman chay tukuy yachaykunata.
pero mana ajinachu tata Dios paj palabranqa, mana noqanchik kay mundo kusaswan rantiyta atisunmanchu haqay hanaq pachamanta hamun chay yachaytaqa. Mana chayqa astawan qorimantapis qollqimantapis sumaq yachayqa hamun tata Diosmanta. Chayrayku imawantaq tigrachikun o imawantaq comparakun kay haqay hanaq pachamanta yachay hamun chaykunaqa kay pachapiqa mana tarisunmanchu. Qori sumaq qorimanta lliphipiq astawan kay yachachiykunata apachimuwanchik hanaq pachamanta pacha. Chayrayku kay notapi niwanchik mana segurasqachu kanku pikunachus uqratulla cristianos kanku chaykunaqa. Mana chayqa sapa p'unchay Jesucristoman rikch'akuq hina kananchik tiyan. Imaspi tukuy ruwayninchikpi y tukuy p'unchaykunapi astawan Jesucristoman k'askakunanchik tiyan y pay kikin tukunanchik tiyan sapa p'unchay. Ajinamanta noqanchikqa segurasqa kasunchik kay tukuy p'unchaykunapi y wiñay kawsaypaq. K'acha tata Diospaq parlayninqa yachachiykunanqa. Y niwanchik kaypi kay qori o qollqi nikun chaymantapis astawan valorniyuq tukuy tata Diosmanta hamun chay kamachiykunaqa. Chayta nishawanchik kay kinsa kaq tapukuypi. Chayrayku noqanchik yuyananchik tiyan sapa p'unchay. Astawan k'askakunanchik tiyan haqay hanaq pacha kamachiykunaman y sapa p'unchaytaq noqanchik kananchik tiyan Jesucristo carácternin hina. Payman rikch'akunanchik tiyan tukuy ruwayninchikpi y tukuy p'unchaykuna kawsayninchikpi. Tata Dios yanapawasuchun sapa p'unchay y tata Dios taq bendiciwasuchun tukuy noqanchista. Amén. Pachi hermano Narciso, allin kutichisqaykimanta kay tapukuyta. Napaykamukichis tukuy pichus uyarimushanku karanavi llaqtamanta. Tawa tapukuytaq nishan. Imaynatataq kutichinqa cristianoqa haqay hanaq pacha yachayman? Kunanqa kutichisunchis kay tawa kaq tapukuyta. Proverbios p'anqapi hatuyupaynintaq kashan iskay chunka kinsayuq, huch'uyupaynintaq chunka iskayniyuq. Waqkunaq yachachisqankuta kusi sonqowan hap'iykuy. Yachaywan nisusqankuta sumaqta uyariy. Chayta nishawanchis. Tapukuytaq nishan. Imaynatataq kutichinqa cristianoqa haqay hanaq pachamanta yachayman? Kusi sonqowan hap'ikuy yachachisqankuta. Chantapis sumaqta uyariy chay yachayta. Cristianoqa hinata hap'aqanan tiyan. Sumaqta uyarinan tiyan. Chantapis kusi sonqowan hap'aqana tiyan. Diospaq palabranta. Diospaq yachachisqanta. Diospaq propositonqa noqanchispaq kashan. Rina tiyan nishan kaypiqa pataman ama qhipakuspa. Pataman rinanchis tiyan noqanchisqa. Haqaypi kashan wasinninchis. Sichus ruwayqa huch'uy kawsayninchispi noqanchis wiñananchis tiyan. Sapa dia Diospaq munayninpi. Pataman rinanchis tiyan. Santos hina. Chantaqa atiyniwan maypichus noqanchis kanchis. Haqay pichus korqa kawsayninta noqanchis rayku junta kananchispaq allin wakichinapaq poqochinapaq carácterninchikta Jesucristoman
hina chaypi kashan atipayqa chayta ruwana tiyan ñuqanchesqa wiñana tiyan caracterizesqa sumaq kanan tiyan chayta hapiqashanchis kunanqa uyarina tiyan chantaqa kusi sonqowan yachaqana tiyan Diospaq nisqanta yachayninta chayqa kashan allin ñuqanchespaq chaypiqa kashan atipay ñuqanchespaq pataman rinanchis tiyan chay kashan Diospaq propósitonqa amén Pesqa tapukuytaq nishan imaynatataq rikch'arikun wakin runas chay sumaq hanaq pacha yachachiyman kay tapukuyta qosunchis hermano Juan pay kashan Yallawa llaqtapi. Gracias hermano Richard, octawan kaypi qhawarikusunchis Dios palabramanta kay hechos ankapi hatunninpi chunka qanchisniyuq huch'iyninpitaq chunka pusayuq chaypita hinamanta nisan Dios palabranta chanta Epicuro sutiyuq runata qhatiqkunaqa runas estoicuta nispa yachashaspa runasta Pablowan tapukunakurqanku uhkuna nirqanku imata niyta munan kay ch'aqwakuri nispa wakintaq nirqanku kay waq musuq Dioskunamantashina parlasa nispa chanta nirqanku imaraykuchus Pabloqa willasarqa Jesusmanta kawsariq p'unchaynimantawan chanta Pablota pusarqanku Areópago nispa juntaman chaypita tapurqanku willariwankumanchu imachus chay musuq yachachiykuna kasqanta nispa entonces kaypiqa nin kaypi karqanku nin sumaq yachash kay llaqtapi ni sumaq yachayniyuq runasqa pisqunachus ninqanku paykunaqa imata kunan kay runa parlasandi kay runa ima ch'aqwasallan imata kunan parlasa nispa paykunaqa mana entenderqankuchu Dios palabranmantaqa imata nisan kayqa imamanta puni kay parlarisandi pero waqkunaqa nirqanku ari waq Diosmantashina parlasawanchis nispa nirqanku waqkunaqa chanta Pablotaqa nin kay llaqtamanta Areópagomantaqa paykunaqa Pablota pusarikurqanku Pablota tapurirqanku imatapuni niwayta munasankiri imamantapuni qan parlasanki imamanta qan kaypiqa willashanki runasman nispa nirqanku y hinamanta kaypiqa maska runas nin hermanos nin mana Diospata palabranta hapirqankuchu mana chay k'anchay luzmanta paykunaqa sumaq chayman hina purikurqankuchu y pantaykurqanku chantapas nin kaypiqa Diospaq palabranpi nin maska nuqanchis kikinata kasan maskaqa nuqanchis kayninchis nin Dios palabranta yachanchis chunka kamachiyta pero mana chunka kamachiyman hina purikunchischu si nuqanchis mana chayman hina purikushanchis chayqa nitaq chayman hina kawsakushanchis chayqa nin enterunta nin p'akishanchis hermanos mana chay kananchu tiyan vidanchispi ruwayninchispi mana chay kananchu tiyan sino Dios palabranman hina kawsakunanchis tiyan sapa hermano sapa hermana chayta nisawanchik chayrayku nin kaypiqa maska hermanitos nuqanchimanta nin kay hinamanta mana Diospaq hina vidanta ruwankuchu mana Diospaq hina conforme purinkuchu nin mana kay vida espiritualmi pataman rinkuchu nin kayta Diospi mana wiñankuchu chayrayku nin paykunaqa imamantapas pantaykusallan chayqa nin hermanosqa chayrayku nin urmanku chay tentación pimentata Satanás churapwanchis chaypi urmanku nin y chayta nin Satanasqa venciwanchis nuqanchista chayrayku nuqanchis hermanos nin kay evangeliopiqa chayman hina kawsakunanchis tiyan chayman hina purikunanchis tiyan mana nuqanchisqa a veces reparanchischu nin imatachus predikasawanchis pero kunan tiempo nuqanchis qhawarikunanchis tiyan
reparakunanchik imayna kay predicación imayna kay willasawan nispa ñuqanchik Dios palabrantaqa riqsinanchik tiyanin yachananchik tiyanin kawsay vidanchikpi hermanos ni chayrayku kay runasqa chay llaqtapiqa ima nirqanku imapi kay ch'apakushan kay runari imati mana entendinchik mana yachanchik imataq ch'apakushan hina nispa nirqanku Pablota a vecesqa ñuqanchik hinata nin Dios palabranta kikintapas rechazasuma nin hermano, pero sin embargo Tata Dios sumaqta willawasasuma nin. Tata Dios bendicichun palabranta. Amén, hermanos. Pachi, hermano Juan, allin kutichisqaymanta kay tapukuyta. Napaykamukichis tukuypichu uyarimushanku llallawa llaqtamanta. Soqta tapukuytaq nishan. Ima umanchakuywantaq qillqasqa kasqa Tata Diospaq palabran? Kay tapukuyta qosunchis Pastor Corsino. Pay kutichimunqa Santa Cruz llaqtamanta. Bien, unos hermanos, Tata Dios ninchis, Satonmanta, Tuguigangunata, Bendicichuchun. Saludos, Kay Oriente, Misión Oriente, Lugar Manta Pacha, Tuguigangunapaj. Título, Nin Gemas Celestiales. Gemas es un material mancha y importante, o sea, valorneo, Tuguy aswan oro mantapes. Entonces, con anga, y matas comparas acá hay gemas celestiales nin. Entonces, que tampoco iman hinaga Biblia manda para la wanches. Biblia man kai suhtaka tampoco iman hinaga y maraigota Biblia ga con anga escribí corgare y mapachta escribí corgare. Nin kai Romanos man hinaga no ganjisman y achachinawanchiraiko. Are, no ganjisman y achachinawanchiraiko. Porque rona mana y achancho, imainatas kai mundo roacos canta. Mana y achanchicho, hagay una iwatas y machos pasarga. Mana y achanchicho y machos pasanga kai mundo antukuichaimanta. Entonces, kai Biblia ga, Dios pa palabranga, y parla wanches, ñampa tiempo manta y machos pasarga, parla wanches kai conan tiempo manta, y parla wanches y machos pasanga chaimanta. Entonces, Dios pa palabra ninkai agente educador, o sea, Dios pa palabranga, educa wanches, allí parla yachichiwanches, allí porta ko yachichiwanches. Tatata mamata respetaya chichiwanches, runa masinchista respetaya chichiwanches, runa masita monacoya chichiwanches, chekan parlaya chichiwanches. Entonces, anchairaico Biblia escribí cosa, mana rival nin gancho nin, kay Dios pa palabra patada. Biblia nin parlawanches como historia más antigua nin, más abarcante que runasca mana ya chancucho. Entonces, chantaps ni llanta, kaipe, Biblia jamón directamente Tata Dios manta nin, kay la fuente de la verdad eterna nin. Dios pa palabranca directamente Tata Dios pa semin manta, Dios pa palabran no ganjispa. Nin Tata Dios pa makin, kaitaga, o sea, conservas janen limputa. Tata Dios pahmakin, Tata Dios voluntanen, kay mensajitaga conservas limpituta. Kay Dios pah palabran, kay chua y akito hina, chamo no anjispah, tukuy runasman. Pisconachos, mancha y chaquineos runas, sedientos canches y alcaneos canches, entonces sumah mekuna hina, sumak ñañuyakito hina no ganchisman chamo no ganchispak Tata Diospak makin entonces chaytaqa cuidasqa mana nipi tergiversananpaq mana nipi q'iwirpananpaq kay Diospak palabranta. Entonces Diospak palabran no ganchispaqa alimento k'anchay ahinamanta chiqanta kawsanapaq chiqanta parlanapaq cheganta ruanapaj Tata Diospaj ñampaqempe. Chay Diospaj palabran
noqanchispaq kashan munasqa hermano, yachakunapaq y mana yachaq runasmantaq yachachinapaq. Tata Dios bendicichun munasqa hermano. Pachi Pastor Corsino, allin kutichishqaykimanta kay tapukuyta. Kanchisqaq tapukuytaq nishan. Sichus hap'ikunchis chayqa. Imatataq ruwanqa Tata Diospaq palabran runaspaq sonqonpi. Kay tapukuyta qosunchis Pastor Demetrio. Pay kashan Cochabamba llaqtapi. Continuaspa nisunchik kay qanchis kaq tapukuypi. Kay qanchis kaq tapukuypiqa nishawanchik castellanopiqa nin: si se aceptan, ¿qué efecto tendrán las Sagradas Escrituras en el corazón de las personas? Si nuqanchik hap'qakunchik chayqa, imaynatataq llank'anman kasqa Tata Diospaq palabran sapa sunqunchikpi o runaq sunqunpi imaynataq llank'anman kasqa sumaqtan. Chayrayku kay Proverbios libropiqa niwanchik kay Proverbios hatun t'ankapiqa nin hatun chillay kinsa kaqpi y hukmanta iskayqa huch'uy chillaynipiqa niwanchik ajinamanta Tata Diospaq palabran qawrisunchik. Yachachisusqanmanta ama qunqapuychu waway. Yachachisusqanmantaqa ama qunqapuychu waway niwanchik. Sunquykipi waqaychay kamachisqasniyta. Sunquykipi waqaychay kamachisqasniyta. Nillawanchiktaq chanta unay watasta kawsakunki, may sunqu hunt'asqataq tiyakunki. Unay watasta kawsakunki, may sunqu hunt'asqataq tiyakunki. Chay chunka kamachiyqa maypi kashan. Kay t'anka libropiqa nishawanchik kay Éxodo 20:15 manta hasta chunka qanchis niyuqkama. Chaypi kashan chunka mandamiento. Y chayman hina waway kawsakuy y unayta watasta kawsakunaykipaq nispa niwanchik Tata Diospaq palabran. Entonces chayta nuqanchikqa chayman hina kawsakuna kachun hermano hermana. Y nillawanchiktaq kay parrafunpiqa nin hinata kay consejo para los maestros chaypiqa nishan hinata: el mundo la arroja a un lado como si hubiese terminado su examen. Mundo runaqa tukuy imatapis yachanmanñapis hinaqa paykunaqa manchay hatunchakun. Sin embargo ninkaypiqa, pero 1000 años de estudio no agotarían el tesoro escondido que contiene. 1000 años. Ve chay kawatas Tata Dios sarayku mayhina hatun. Mana nuqanchik entendinchik payqa mayhina yachayni. Solo la eternidad revelará la sabiduría de este libro. Solo Tata Dios le yachachikuasuma kasqa kay Santa Biblia manta. Paylla nuqanchiktaqa entendichi atiwasumun. ¿Por qué? Porque es sabiduría de una mente infinita. Nita munan kay Santa Biblia Tata Dios pata yuyayni paypaq uman. Así es que pay pataqa mana tukukunchu wiñaypaq runaq nuqanchikta huch'unitanchik huch'uysito tukukuyñuq. Entonces chayta niwan chayrayku Tata Dios palabranpiqa kay t'anka libropiqa Salmospiqa nin hinamanta 119 y 105. Lámpara esa, o sea, lumbrera en mi camino, la lámpara a mis pies. K'anchay kay laqmundo pusay kachanawanchik wakinqa anchata hatunchakunku. Chayrayku chay hatunchaqkuna karunchakapunku kay mundo yachayman chaywan karunchakunku. Chayrayku Santa Bibliaqa nuqanchikta kawsayninchikta cambiawanchik wiñay kawsaypaq. Kan cambio, transformación en castellano. Chayrayku Tata Diospaq yachayninqa wiñaypaq. Chayta niwanchik Tata Dios palabran kay qanchiska tapukuypi. Nuqanchikqa Tata Dios manta nimaykaq kacharikunachu kachun siempre Tata Dios manta kay palabran. Chaymantaqa mana luqsinash nimaylamun. Chunka kamachiy. Chayman hina kawsakuna kachun. Tata Dios bendicichun palabranta. Hermanos, hermanas, qankuna siempre yampaqman richiq y yampaqman rinakachun tukuyninchik. Hermano, hermana, amigo, uyarimuqkuna. Tata Dios bendicichun palabranta. Amén. Pachi Pastor Demetrio, allin kutichisqaykimanta kay tapukuyta. Hinamanta tukunchis qawarita kay yachaqakunata. Jesucristoqa hamurqa kay pachaman. Yachachinawanchikpaq imaynatachus purina tiyan. Imaynatachus hapiqana hanaq pachamanta yachaykunata. Paypis hinallamantataq hapiqarqa
hanaq pachamanta yachaykunata. Hinallataq ñuqanchikqa ruwananchis tiyan pay hina. Pay hamurqa ñuqanchis hina. Astawanpis pay atiparqa tukuy saqrakunata munakuypi Tata Diosman. Hinallataq ñuqanchis munakuna tiyan Jesucristota. Chay munakuypi atipasunchis supaytaqa. Ama qhirpakunachu tiyan. K'askakuna tiyan Jesucristoman. Pay kashan salvacionqa ñuqanchispaq. Paywan ripuna tiyan. Patawan qhawarispa. Amén. Munasqa tatay, qan kashanki haqay hanaq pachapi. Chaymanta uyarimunki tukuy wawasniykita tatay. Kunan kutipi mañakuyki chay yachakuyta maypichus qanmanta hamushan qanllapi tiyan chaykunaqa wawasniykita yanapay tatay, kallpachay, Espiritu Santuykita kachamuy llank'ananpaq sunquykupi tatay. Angelesniykitataq kachamuy hark'akunanpaq tukuy wawasniykita. Qanllapi salvacionqa kashan. Nuqayku atinikuyku qanman tatay. Perdonawaykutaq tukuy huchaykumanta kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén.